අප මහා බුදුරජාණන් වහන්සේ විසින් දේශනා කළ වදාළ උතුම් තුන් සූත්‍ර දේශනාවයි. මහා මංගල සූත්‍රය ශ්‍රවණය කිරීමෙන් සහ එහි මංගල කරුණු පිළිපැදීමෙන් ඔබේ ජීවිතය යහපත් කර ගැනීමටත්, රතන සූත්‍රය ශ්‍රවණය කිරීමෙන් ඔබටත් ඔබේ නිවසටත් රෝග, අමනුෂ්‍ය, දුර්භීක්ෂ යන තුන්බියෙන් ආරක්ෂා වීමටත්, කරණීය මෙත්ත සූත්‍රය ශ්‍රවණය කිරීමෙන් ඔබේත් ඔබේ නිවසේත් මුළු පවුලේත් සියලු අමනුෂ්‍ය බලපෑම් දුරු කර ගැනීමටත් හැකියාව ලැබේ. ඒ මහානුභාව සම්පන්න අති උතුම් තුන් සූත්‍ර දේශනාව අප දැන් ශ්‍රවණය කරමු. Evaṃ me sutaṃ ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi: Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo, appamādo ca dhammesu etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamanti. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu, athopi sopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā niddhāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya. Divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā, catubbhi vātebhi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusappamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamaṃ ādiyanti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, cha cābhiṭhānāni abhabbo kātuṃ, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, abhabbo so tassa paṭicchādāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Anappakumbhe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, viraticittā, āyatike bhavasminte khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyaṃ padīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamintu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamintu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamintu te. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca, suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca, appakicco ca sallahukavuttī, santindriyo ca nipako ca, appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci, yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā, majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā, ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci naṃ kañci, byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ, āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu, mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ, mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca, asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā, sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā, dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Etena saccavajjena, sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena, sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena, sotthi te hotu sabbadā. ජය පිරිත. සදහැවර වාසනාවන්ත බෞද්ධ පින්නතුනි, ඔබට නිදුක් බව, නිරෝගී බව, සුවපත් බවම ලැබෙන්න කියන ආශිර්වාදය එකතු කරමින් උතුම් ජයපිරිත් දේශනාව සිද්ධ කරන්නයි බලාපොරොත්තු වෙන්නේ. ඒ නිසා පින්නතුනි, අපි හැමදෙනාම ඉතාමත්ම ශ්‍රද්ධාවෙන්, බොහොම ගෞරවයෙන්, ඉතාමත්ම සදැහැසිත් උපදවගෙන මේ උතුම් ජයපිරිත් දේශනාව ශ්‍රවණය කරමු. Siridhitimatī tejo jayasiddhi mahiddhi mahāguṇaṃ aparimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇa samathassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsa mahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanalakkhaṇānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalalakkhaṇānubhāvena jabbaṇṇaraṃsānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassa dhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena jalabījānubhāvena mettā karuṇā muditā upekkhānubhāvena sabbapāramitānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbaroga soka upaddava dukkha domanassupāyāsā vinassantu. Sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu. Dīghāyuko hotu satavassajīvena samaṅgiko hotu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmiataṭāka gaṅgāmahāsamudda ārakkhakadevata sadā tumhe anurakkhantu. Sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe te rogā sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā sabbe te dunnimittā Sabbe te avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sabbe upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. බුදුවරයෙකුගේ දිවියට සමනක් ඝන රැසට දෙතිස් මහා පුරිස් ලකුණට බුදුවරයෙකු ලබන සිව්පසයට කිසිවෙකුට විපතක් කළ නොහැකිය. මේ සතර අද්භුත ධර්මයන්ගේ බලයෙන් සියලු කරදර, මාරක අපල, සියලු වසංගත රෝග දුරු වේවා. මානසික ප්‍රීතිය උදා වේවායි සත්‍යක්‍රියා කරමු. Buddhānaṃ jīvitassa na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ. Buddhānaṃ chabbaṇṇaraṃsīnaṃ na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ. Buddhānaṃ dvattiṃsa mahāpurisalakkhaṇānaṃ na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ. Buddhānaṃ abhihaṭṭhacatuṇṇaṃ paccayānaṃ na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ. Imesaṃ catunnaṃ accariyānaṃ na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ. Etena saccavajjena antarāyo asesato mārādayo vinassantu. Jayasiddhi bhavantu me. ජලනන්දන පිරිත ඔබේ නිවසට, ව්‍යාපාරික ස්ථානයට සෙත, සෞභාග්‍ය, සතුට උදා වී දියුණුව ළඟා කර ගැනීම සඳහා මෙම අනර්ඝ ජලනන්දන පිරිත හේතු වාසනා වනු ඇත. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ. Pāramībalayuttehi jalanandana uttamaṃ. Anomānī jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare. Pāramīte jalaṃ hoti sarvabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ. Yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti sri lokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato. Munindo hoti namo buddhaṃ mārasenā pamaddati. Dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ. Pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato. Sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ. Asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. අගතැන්පත් රහතන් වහන්සේ සීවලී මහා රහතන් වහන්සේය. ඒ උතුම් සීවලී මහා රහතන් වහන්සේගේ මහා තේජානුභාවයෙන් ධනය, කීර්තිය වර්ධනය වේවා. භවභෝග ආහාර පාන සුලභ වේවා. රජබිය, සොර සතුරු බිය දුරු වේවා. ඔබේ කායික මානසික සුවය වර්ධනය වේවා. මේ මහානුභාව සම්පන්න සීවලී පිරිත සෑම දිනකම ඔබේ නිවසේ, ව්‍යාපාරික ස්ථානයේ, සේවා ස්ථානයේ, රථවාහන ආදී ශ්‍රවණය කිරීමෙන්, සිහිපත් කිරීමෙන්, සජ්ජායනා කිරීමෙන් සියලු යහපත උදා කරගන්න. Pūrentā pāramī sabbe, sabbe paccekanāyakā. Sīvalī guṇatejena parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Na jālitīti jālitāvi. A, i, u, aṃ, svāhā. Buddhasāmi, buddhasaccāmi. Padumuttaro sabbe uppajjiṇāyako. Sīvalī ca mahāthero so raho paccayādinaṃ. Piyo devamanussānaṃ piyo brahmānamuttamo. Piyo nāgasupaṇṇānaṃ jitendriyaṃ namāmahaṃ. Nāsaṃ sīso ca me sīsaṃ nānājāliti sañjaliṃ. Sadevamanussapūjitaṃ sabbalābhā upentu te. Sattāhaṃ dvāramūḷhohaṃ mahādukkhasamapito. Mātā me chandadānena evamāsī sudukkkhitā. Kesesu chijjamānesu arahattamapāpuṇī. Devā nāgā manussā ca paccayānupanenti maṃ. Padumuttaranāmañca vipassiñca vināyakaṃ. Sampūjayiṃ pamudito paccayehi visesato. Tato tesaṃ visesena kammānaṃ vipuruttamaṃ. Lābhaṃ labhāmi sabbattha vane gāme jale thale. Tadā devo paṇītehi mamatthāya mahāmati. Paccayehi mahāvīro sasaṅgho lokanāyako. Upaṭṭhito mayā buddho gantvā revatamaddasa. Tato jetavanaṃ gantvā etadagge ṭhapesi maṃ. Revataṃ dassanatthāya yadā yāti vināyako. Tiṃsa bhikkhusahassehi saha lokagganāyako. Lābhīnaṃ sīvalī aggo mama sissesu bhikkhavo. Ito satthā kittayī parisā suvaṃ. Kilesā jhāpitā mayhaṃ bhavā sabbe samūhatā. Nāgo bandhanaṃ chetvā viharāmi anāsavo. Svāgataṃ vata me āsi buddhaseṭṭhassa santikaṃ. Tisso vijjā anuppatto kataṃ buddhassa sāsanaṃ. Paṭisambhidā catasso ca vimuttāpi ca aṭṭhamo. Chaḷabhiññā sacchikatā kataṃ buddhassa sāsanaṃ. Buddhaputto mahāthero Sīvalī jinasāvako. Uggatejo mahāvīro tejasā jinasāsanaṃ. Rakkantā sīlatejena dhanvanto yasassino. Evaṃ tejānubhāvena sadā rakkhantu Sīvalī. Kappaṭṭhāyīti buddhassa bodhimūle nisīdayī. Mārasenappamaddanta sadā rakkhantu Sīvalī. Dasapāramitappatto pabbaji jinasāsane. Gotama sakyaputto si therena mama Sīvalī. Mahāsāvakā asītiṃsu puṇṇathero yasassi so. Bhavabhoge aggalābhīsu uttamo tena Sīvalī. Evaṃ acintiyā buddhā buddhadhammā acintiyā. Acintiyesu pasannānaṃ vipāko hoti acintiyo. Tesaṃ saccena sīlena khanti metta balena ca. tvaṃ anurakkhantu sabbadukkhavināsanaṃ. Tesaṃ saccena sīlena khantimettabalena ca tepi tvaṃ anurakkhantu sabbabhayavināsanaṃ. Tesaṃ saccena sīlena khantimettabalena ca tepi tvaṃ anurakkhantu sabbarogavināsanaṃ. Angulimala ආරක්ෂාව. අංගුලිමාල මහරහතන් වහන්සේ බොහෝ දෙනෙකුගේ පීඩාවට ලක් වූහ. බුදු පියාණන් වහන්සේ එම පීඩාවන්ගෙන් මිදීමට උන්වහන්සේට මේ ගාථා රත්නය කියා දුන්හ. සතුරු පීඩා ඇති කාහට වුවත් මෙය භාවිත කළ හැකි. සතුරෝ මිතුරෝ වෙති. Disāhi me dhammakathaṃ suṇantu. Disāhi me yuñjantu buddhasāsane. Disāhi me te manujā bhajantu ye dhammamevādapayanti santo. Disāhi me khantivādānaṃ avirodhapasaṃsinaṃ. Suṇantu dhammaṃ kālena tañca anuvidhiyantu. Na hi jātu so mamaṃ hiṃse aññaṃ vā pana kiñci taṃ. Pappuyya paramaṃ santiṃ rakkheyya tassa thāvare. Dutugemunu මහරජතුමාණන් විසින් රන්පතක ලියා ඔටුන්නෙහි තබා පරිහරණය කිරීමෙන්ද නිතර නිතර භාවිත කිරීමෙන්ද ආරක්ෂාව සලසා ගන්නා ලද ආනුභාව සම්පන්න ගාථා රත්නය ඔබේ සියලු කටයුතු සාර්ථක කර ගැනීම උදෙසාත් යන එන මඟතොට අනතුරු වලින් ආරක්ෂා වීම පිණිසත් මෙම ගාථා රත්නය ඔබට ශක්තියක් වනු නියතයි. Buddho tilokasaraṇo, buddho suriyo tamonudo, evaṃ taṃ saraṇaṃ khemaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Gacchāmi saraṇaṃ buddhaṃ, natthi mayhaṃ bhayaṃ sadā. Dhammo tilokasaraṇo, dhammo suriyo tamonudo, evaṃ taṃ saraṇaṃ khemaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Gacchāmi saraṇaṃ dhammaṃ, natthi mayhaṃ bhayaṃ sadā. Saṅgho tilokasaraṇo, saṅgho suriyo tamonudo, evaṃ taṃ saraṇaṃ khemaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Gacchāmi saraṇaṃ saṅghaṃ, natthi mayhaṃ bhayaṃ sadā. Jayo munindassa subodhimūle, ahosi mārassa parājayo hi. Ugghosayuṃ devagaṇā pasannā, etena saccena suvatthi hotu.